Ngoma mare, nawku Htingnu dingshawn, chyeju shakawn, akyu hpyi nawku hpawng galaw la lu ai shiga. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, ahtau dingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bau sinlang moi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai yang, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya shakawn nga ga law. Ngoma mare, dai zawn na hkungga hpung kaw na, anhte ning re nna, Wunpawng sha ni a htunghking nga hte maren, hkungga ai, ndai manu shadan ai lam ning rai shat lit shat ga hte sa du nna, anhte hpe dai zawn rai nna, masat masa galaw majaw, chyeju dum ai lam tsun yu ai. Nna, ndai buga hpung, ndai mare kahtawng, Hpung Yang buga hpung gaw lawm ai mare kahtawng ni mung, rawt jat galu kaba wa nna, galoi mung simsa ngwi pyaw ai hku na, galaw lu galaw sha lu mu ga, nna, hpaji byin ya ni hta mung, ma ni mung chye chyang hkawm hpan wa u ga, sut su nga mu nga mai lam hta mung, rawt jat galu kaba wa nna, sasana magam bungli, amyu sha magam bungli ni hta mung, galoi mung shang lawm ap nawng daw jau ai buga hpung ni tai wa lu mu ga, ngu na i shaman ga, ya dik dik hkap la lam hpe, masat masa galaw lu e. Shakawn, shagrau ga, ahtau dingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Nawku Htingnu, Lai Sumpan Rep lamang hta, tingnyang up, Sara Jinghkang Mung Len Awng, Hkahku Mung Ginwang, Kasa Hpa-awn, Rev. Marip Zau Nan, Sumpra Bum Buga, akyu hpyi, Rev. Dr. Sumlut Kammaw, KBC Kasa Hpa-awn, machyai ga tsun nna, Rev. Dr. Hkalam Samson hte Rev. Naiding Zau Pat yan, Lai Sumpan Rep. Chyeju kaba sai, ya anhte dai tingten hta gaw, anhte Lai Sumpan ri rep, rep ai hpe, anhte kanu kawa sara hkunggup, Rev. Naiding Zau Pat hte anhte kanu kawa sara Rev. Dr. Hkalam Samson hku nna, Lai Sumri hpe rep na tingten re. Hkahku Mung Ginwang amu madu, Rev. Sana Ja Yaw kaw nna, nawku jawng chyinghka zaw hpaw ai lam galaw sai. Kyu hpyi chyeju shakawn let e, nawku Htingnu zaw hkwe e hpaw dat nngai law. Ara law, rai sa law, sa, sa. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, ahtau dingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn ga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Nawku Htingnu dingshawn, nawku hpawng lamang hta, Ngoma mare, mare salang, Hpungtau Marip Zau Awng kaw nna chyeju dum ga tsun. Dai chyeju dum ai lam hpe, sara kaba ni hpe i, alu jaw ya ai ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun lu ai hku re ai. Karai bawng salam woi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai ya, awng dang lam lu la, dai ni ngwi pyaw kabu lu, chyeju lam yawng hpe, Haleluya, shakawn nga ga law. Shakawn, shagrau ga, bat htau dingse pyaw ai yup ngwi hte shakawn nga, shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Hpunau RCM nawku hpung kaw nna mung, htunghking magun shalit gun let, sa du kabu shanglawm nna, Hka Hku Mung Ginwang hpung, Inyang Hpuga hpung, Ingkawm a mare kaw nga ai nawku hpung masha ni yawng i Karai Kasang a chyeju hte rau ndai hpunau KBC ni, nawku jawng htingnu hpe grai tsawm hkra, grai hkrit hkam hkra, galaw la lu ai majaw i, anhte hpunau rai nga ai i, RCM nawku hpung masha ni, Ingkawm a nawku hpung masha ni kaw na mung, kabu lawm ai i, awng a lawm ai hku nna, Wunpawng htunghking si shan magun dit hte sa du ai lam rai ga ai ngu, tsun mayu ai i, bai nna mung anhte mung Rev. Doctor Hka Lam Samson, Karai mungga htawn tsun n-gun jaw la sai. Dai majaw, anhte nawku jawng nga ai ngu, Karai Kasang nga ai ngu sakse rai ra. Tsun mayu wa i, nawku htingnu gaw Karai Kasang nga ai ngu wa i. Dai majaw nawku jawng hpe n-gawn n-sawn galaw ni, nawku jawng hpe maru mara matsat shapat galaw ni, galoi na na asak n hku ai. Karai Kasang gaw nga ai ngu hpe madun ai. Dai majaw ni ndai anhte Ingkawm a nawku htingnu ndai mung, Karai Kasang nga ai ngu ai hpung shingkang dan hkrum hkra galaw ga. Dai na ga shaka dingsa gaw, nawku htingnu gaw ndai shaman chyeju la ai shara hku nna shanhte ni masat ma ai. Dai majaw dai ni anhte ndai gaw shaman chyeju la ga, kyu hpyi na i wunli la ga, ndai gaw anhte nawku htingnu hta hpe ga shaka dingsa mu jut hku mu ai lam re. Ga shaka ningnan dai ni na ten na gaw, kamsham ai ni hpawng de ai gaw nawku hpung re. Ndai kamsham ai ni sa hpawng de na matu, lamu marang i, ndai shim ai sha gaw nawku hpung lu na matu, dai ni anhte ndai zawn e nawku jawng ra wa. Rai nme gaw, kamsham ai ni n sa nawku yang, nawku hpung n re. N ta sha rai nga. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung, dai ni i Ingkawm a, ndai gaw kamsham ai ni galoi mung wa hkum na i, wa zup na, wa hpawng de na, nawku hku yang chyu sha hpung ngu ai ndai gaw, jaw ai hpung rai na re. Dai majaw dai ni ndai hpung hpe matut nna anhte ndai gaw anhte shakung jahpat wa ga. Dai majaw, nawku hpung ngu gaw, dai ni anhte tinang a ru di makam nga ra. Dai majaw dai ni Ingkawm a i ndai nawku jawng lu sai, tinang makam hta hkalup hpung kaw n maju jaw ga. Hka Hku Mung Ginwang, Hpung Inyang Buga, Ingkawm a mare hpung lawk, nawku htingnu dingshawn chyeju shakawn hpawng lamang hpe, 2022, May 21 ya shani, Ingkawm a mare hta kabu gara galaw la lu sai. Karai chyeju shakawn ga, tsawra nu wa yawng, myit mang yawng hte shakawn let, kabu nga ga law. Lai sai ten hpe myit sawn yu, hkam la chyeju hpe, kabu ninglaw shakawn nga ga law. Ndai nawku htingnu gaw, KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn lit la let, gaw gap ya ai re. Shi a chyinghka de shang let shakawn nga ga law, shi mying ningsang a nga u ga law. Karai bawng salam woi let shaman ya chyeju, makawp ninggang shi tai ya, awng dang lam lu la. Dai ni ngwi pyaw ga. Ingkawm a mare gaw, Myitkyina Putau lam nmaw hta nga ai mare rai nna, KBC hpung htinggaw sanit nga ai mare langai rai nga ai. Ndai nawku htingnu dingshawn hta, Hpung Inyang Buga, Ingkawm a mare hpung masha ni, ni nawn ai makau grup yin mare na hpung masha ni, hpunau RCM nawku hpung kanu kawa ni, Hkahku mung ginwang magam gun ni, KBC ginjaw de na du sa ai magam gun ni hte laksan saw shaga ai manam ni, marai 200 jan sa du shang lawm ai hte kabu gara galaw la lu sai. Hkap yu madat la sai, nu wa hpung masha ji nban yawng hpe grai chyeju kaba sai law, yawng ngwi pyaw nga mu ga.